Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Rabbi şrah li sadri ve yesirli emri ve hlul ukdeden min lisani yefkahu kavli velhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amin. Yine bugünkü konumuz salih amel kurtuluştur. Biraz da buradan okuyacağız inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İbni Ömer radıyallahu anhudan şöyle rivayet edilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beni İsrail'den 3 kişi yolda yürürken şiddetli bir yağmura yakalandılar. Yakınlarında bulunan bir mağaraya sığındılar. Dağdan büyük bir kaya parçası yuvarlanarak mağaranın ağzını kapattı. Bunun üzerine onlardan birisi arkadaşlarına hitaben şöyle dedi. Hayatınızda Allah-u Zülcelal için yapmış olduğunuz amellerinize bakınız. Bu amellerinizin hürmeti bereketine Allah-u Zülcelal'e dua ediniz. Umarım ki Allah-u Zülcelal taşı aralayarak bizim üzerimizden bu sıkıntıyı giderir. Bu amaçla içlerinden birisi şöyle dua ederek amelini dile getirdi. Ey Allah'ım! Hayli yaşta olan annem ve babam benim yanımda kalıyorlardı. Onlarla birlikte küçük çocuklarımın da geçimini sağlayabilmek için hayvan otlatıyordum. Akşam yanlarına eve döndüğüm zaman hayvanları sağıp sağdığım sütü çocuklarımdan önce anne ve babama içiriyordum. Bir gün eve vaktinde gelemediğimden uyumuşlardı. Daha önce olduğu gibi hayvanları sağıp uyandıkları saate kadar elimde süt olduğu halde başuçlarında bekledim. Bu arada çocuklarım açlıktan ağlaşıyorlardı. Anne ve babamdan önce onlara süt vermeyi uygun bulmadım. Bu şekilde sabah oldu. Ya Rabbi, eğer bu amelimi senin rızan için yapmışsam ise bu kapalı yerden kurtulabilmemiz için bir delik aç. Bunun üzerine mağaranın ağzını kapatan kaya biraz aralandı. Ancak dışarı çıkılacak kadar geniş değildi. Diğeri şöyle dua etti. Ey Allah'ım! Amcamın çok sevdiğim bir kızı vardı. Ondan bana yaklaşmasını istedim. O da bundan kaçındı. Nihayet kıtlık olduğu bir dönemde ihtiyacını gidermem için bana geldi. Kendisine bana teslim olması karşılığında 100 dinar verdim. O da bunu kabul etti. Ona yaklaşıp temas edecekken bana şöyle dedi. Ey Allah'ın kulu! Allah'tan kork ve nikahsız olarak bana dokunma. Bunun üzerine derhal oradan ayrıldım. Ya Rabbi, bunu senin rızan için yapmışsam bu amelimin hürmeti bereketine bize bu kapalı yerden kurtulabilmemiz için bir delik aç. Üçüncü şahıs. Mağaranın ağzı biraz daha açıldı. Ancak dışarı çıkacak kadar geniş değildi. Üçüncü adam da şöyle dua etti. Ey Allah'ım! İş yerimde belli bir ücretle işçi çalıştırıyordum. İşçilerimden birisi bana gelerek hakkım olan ücretimi ver dedi. Ben de ücretini verdim ancak her nedense ücretini almadan gitti. Ben onun ücretini onun adına çalıştırdım ve bu para ile birçok mal elde ettim. Bir müddet sonra o işçim geldi ve Allah'tan kork. O gün sende kalan ücretimi ver dedi. Ona dedim ki şu gördüğün inek sürüsü senindir. Hepsini al götür. Tekrar bana Allah'tan kork, benimle alay etme dedi. Ben de gerçekten seninle alay etmiyorum. Onlar senindir. Al götür dedim. Ve adam malları alarak gitti. Ya Rabbi, gerçekten ben bu amelimi senin rızan için yapmışsam bize bu kapalı yerden kurtulabilmemiz için bir delik aç. Bunun üzerine Allah-u Zülcelal mağaranın ağzını tamamen açtı. Bu adamlar yürüyerek çıktılar, gittiler. Buhari Müslim buyuruyor. Evet, dersler ve ibretler. Buradan anlaşılan şudur ki halis niyet ve salih amel Allah-u Zülcelal'in katında çok değerlidir. Salih niyet ve amel insana hem dünyada hem de ahirette faydalıdır. Hakikatten de ameller niyetlere göredir. Salih niyet olmaz ise o amelin bir değeri kalmaz. Niyet ve ihlas Allah ile kul arasında bir sırdır. Niyet halis olmazsa zahiren fiili olan amel de değersiz olur. Bunun için niyet halis olmalıdır ki amel de yerini bulsun. Kul bütün davranışlarını Allah için yapmalıdır.
Böyle yaparsa bütün bu yaptıkları da ibadettir. Bu şekilde yeryüzündeki bütün davranışlarını Allah için halis niyet ile yaparsa onlardan dolayı Allah-u Zülcelal'den gelen feyiz, nispet ve rahmeti hissedecek, menfaatini de görecektir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Salavat.